Selâm aleyküm, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 1049-ncı künü. Bugün böyle malümatlarnen tanış etmege azırmız. Emir-Usein Kuku ve Vadim Siruknı apiste qaldırdılar, mahkeme şikâyetlerini qanaatlendirmedi. Bu iş uydurma olğanını bildirdi. Aksönovnıñ işandıruvlarına baqmadan, Qırım yollarını kene de yamaycaqlar. Ayırılğan paralarnı çuqur tamir işlerine masraf etmeycekmiz. Türkiyedeki Ukraina elçisi İstanbul qırımtatarlarınen körüşti. Qırımnıñ işğalciler mahkemesi Hizb ut-Tahrir işi boyunca yaqalanğan Emir-Usein Kuku ve Vadim Sirukqa nisbeten apiste tutuv müddetini red etmege razı olmadı. Şikâyetni olarnıñ advokatları bergen edi. Evelsi Aqmescitniñ Kiyev rayon mahkemesi mabüslerni fevralniñ sekizine qadar apiste tutmaq qararını çıqarğan edi. Advokat Emil Kurbedinov bildirgenine köre, Vadim Siruk oña ve diger mabüslerge nisbeten FSB tarafından basqı yapılğanını bildirgen. Vadim Siruk podrobno Vadim Siruk bu iş uydurma olğanını bildirdi. O, musulman olğanı ve öz pozitsiyasını açıqlamağa qorqmağanı içün basqığa oğrağanını seslendirdi. FSB bütün qırımtatar halqını terrorist kibi köstermege istegenini açıqladı. Men qorçalayıcı olaraq onıñ sözlerine qoşulam. Apiste tutuv qararı lâğu etilmesini talap ettim, lâkin mahkeme şikâyetni qanaatlendirmesten apiste tutuvnı küçte qaldırdı. Trebovalo ot suda, ştob eto postanovleniye bylo otmeneno. Sud Kiyevskogo rayona postanovleniye Kiyev rayon mahkemesi qararını qanunsız çıqardı. Bu sefer Emir-Üsein Kukunı qafesde tutmadılar da, asılında mahkemede ketirmediler. Sanki dersiñ o ruhiy hastahanede bulunğan eken. Olarnıñ areketleri Rusiye qanunlarına bile zıt kele. Ağa ve tatalar, bizge qol tutqanıñız içün epiñizge teşekkürler bildirem. Allah epiñizden razı olsun. Ukraina sıñır hızmeti işğal olunğan Qırım sıñırında yanvarniñ beşinde Ukraina vatandaşı yaqalanğanını tasdıqladı. Hızmetniñ mesleatçısı Oleg Slobodân bildirgenine köre, Herson sakini kerçekten de soyadını deñiştirip, Qırımnı ziyaret etmek içün yol alğandır. Bu iş boyunca FSB cinaiy iş açıp, Ukraina vatandaşını apiske alğan. Qırım Ukraina territoriyası olğanına baqmadan, bu insanğa Rusiye territoriyasına kirmege yasaq çıqarılğandır. Lâkin Rusiye, işğal olunğan yarımadanı öz territoriyası dep saya. Bu erkek Qırımğa barmaq içün kerçekten de soyadını deñiştire bilgendir. Vesiqalarnı o, qanunğa köre aldı. Qarnen beraber Aqmescit yollarından asfalt ta coyulğan. Sakinler bütünley peyda olğan çuqurlar sebebinden şikâyet eteler. Qırımnıñ işğalciler yolbaşçısı Sergey Aksönov yollarda peyda olğan çuqurlarnı qapatacaqlarına işandıra. Tahminen 30 biñ kvadrat metr teşkil etecek çuqurlar peyda olğan. Daa evel 2015 senesi Aksönov Qırım yollarında masqaralıq olğan yamav tamir işleri olmaycağını işandırğan edi. Siz cedvel tizip, tamir işlerine bir kvadrat metrine ne qadar para masraf etilgenini belgilemek kereksiñiz. Bu yamav ne qadar turacaq, beş künmi ya da eki-üç afta? Demek, er eki-üç afta bu çuqurlarnı yañı tehnologiyalarğa köre toldurmaq kereksiñiz. Ayırılğan paralarnı çuqur tamir işlerine masraf etmeycekmiz. İşçilerge muracaat etem, yollarnı bir kere yapacaqmız. Er vaqıt yılnı çuqurlarnı yamav işlerinden başlaymız. Qışta o zornen tura, baarge bu asfalt coyula, soñ kene de yamav ya da kapital tamiri ötkerilgenini bekleymiz. Amerika Qoşma Ştatları Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalar kirsetecek, olar gaz ve yermayı çıqaruvınen bağlıdır. Bu sanktsiyalarnen bağlı qanun leyhasını beş cumhuriyet ve yedi demokratik fırqasınıñ senatorları azırlağan. Sanktsiyalar 20 milliard dollar miqdarında yatırım yapqan em şahsiy insanlar, em de şirketlerge tesir etecektir. Amerika Qoşma Ştatları Rusiyeni toqtatmaq içün Lehistanğa öz ordusını yollay. Gruppa tahminen 1000 asker ve arbiy tehnika teşkil etmektedir. Amerika ve Lehistannıñ umumiy talimleri yanvarniñ soñunda ötkerilecektir. Amerika Qoşma Ştatları Şarqiy Avropa memleketlerine yardım kerek olsa, ordunı faalleştire bile. Moskva böyle areketlerni tenqit ete, olar Rusiyege telüke ketire bilecegini aqqında ayta. Talimlerde bizim bölükimizniñ maqsadı, ittifaqdaşlarımız ve NATO partnörlarımıznen olğan bağlar qaviyleştirilmesidir. Şimdi Amerika Qoşma Ştatlarından ketirilgen silâ ve kerekli aletlerni boşatamız. Minnetdarlıq sözleri, şaqa ve közyaşlar, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ 44-nci prezidenti hayırlaşuv hayırlasuv çıqışını yaptı. Barak Obama vatandaşlarına Çikagodan muracaat etti. Öz çıqışında o, prezident vazifesinde bulunar eken, irişken muvafaqiyetleri aqqında ayttı, olar arasında memleketniñ iqtisadiyatı köterilgeni, iş yerleri teşkil etilgeni ve digerleri. Obama Amerika Qoşma Ştatları sekiz yıl devamında daa da küçlü olğanını bildirdi. 8 yıl önce Amerika'nın büyük bir durgunluğu tersine çevirebileceğini, Küba halkıyla yeni bir sayfa açacağımızı, tek bir kurşun atmadan İran'ın nükleer silah programını durduracağımızı, 11 Eylül'ün beynini bertaraf edeceğimizi söylemiş olsaydım, tüm bunları size söylemiş olsaydım belki de hedeflerimizi biraz fazla yüksek tuttuğumuzu düşünecektiniz. Ama işte biz bunları yaptık. Şimdi Amerika bizim başladığımız noktaya göre çok daha güçlü bir yer. Sizden değişimi benim getirebileceğime değil, kendinizin getireceğinize inanmanızı istiyorum. Evet yapabiliriz. Evet yaptık. Teşekkürler. Tanrı sizi korusun. Ukraina-Türkiye munasebetleri ve Türkiyede yaşağan qırımtatarlarnıñ problemaları İstanbuldaki Qırımtatarlar derneginde muzakere etildi. Dernekni Türkiyedeki Ukraina elçisi Andrey Sıgiba ziyaret etti. Evelsi böyle resmiy körüşüvler olmağan edi. Körüşüv inceliklerini mühbirimiz Emine Halil bile. Ukrainanıñ elçisi Andrey Sıbiga İstanbuldaki Qırımtatarlar dernegini ziyaret etken Ukraina elçilerinden birincisidir. Dernekte o, yolbaşçılıq etken Celâl İçten ile qarşılıqlı subet keçirdi. Türkiyede yaşağan qırımtatarlarına öz minnetdarlığını bildirdi. Qol tutqanıñız ve pozitsiyañız içün sağ oluñız. Qırımtatar cemiyeti Ukraina ve Türkiye arasındaki munasebetlerde bağ qurmaq içün müim bir köpür olasıñız. Sıbiganıñ fikrine köre, Türkiye devletiniñ Qırım işğaline qarşı printsipial noqta-i nazarı olmasında eñ evelâ qırımtatar diasporası tesir ete. Türkiyeniñ pozitsiyası qısqaca böyle añlata bilirim, iç bir türlü kompromiss. Bu tek dülber sözler degil, amelde de kerçekleşe. Birinciden, Qırımnıñ işğali mevzusında keskin ve sabıt noqta-i nazarını közde tutam. Ekincisi, Rusiye tarafından Qırımtatar Milliy Meclisiniñ yasaq etilüvini tenqid etmesi. Bunen beraber, yaqında Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ üçünci komitetinde Qırımdaki insan aqları boyunca rezolütsiya qabul etilgen vaqıt seslendirgen keskin fikri içün Türkiyege minnetdarmız. Celâl İçten elçige Türkiyedeki qırımtatarları daima Ukrainağa qol tutacaqlarını bildirdi. Lâkin Ukrainada vatandaşlıqnen bağlı olğan qanun Türkiyede yaşağan qırımtatarlarğa nisbeten keñ şekilde qullanılmasını istey. Ukrainada qabul etilgen vatandaşlıq qanunına köre, diasporada yaşağan qırımtatarları beş yıl devamında Ukraina territoriyasında yaşamaq içün ruhset, vid na jitelstvo, ala bileler. Evelsi diger elçi olğan vaqıt Türkiyedeki Ukraina elçiligi ruhset ve grajdanlıqnı istep bermey edi. Çoqsu muracaatlar red etile edi. Celâl İçten yañı tayinlengen elçi grajdanlıq aluv meselesinde yardımcı olğanını istey. Bizim Büyükelçilikten istediklerimiz ve söylediklerimiz diaspora kimliğinden ilgiliydi. Bu diaspora kimliğini Türkiye'de alan Kırım Tatarlarının Ukrayna devletiyle Türkiye arasında tekrar bir canlılık getireceğini anlattık. İşte Kırım Tatarları Ukrayna ile Türkiye arasında bir dostluk köprüsü oluşturacaktır. Andriy Sıbiga keçken seneniñ soñunda Qırımnı ziyaret etken resmiy olmağan Türkiye eyetini tenqit etti. Diasporada yaşağan qırımtatarlarından yarımadağa barmağa istegenler içün belgilengen qaideler bozulmaması ve bu qaidelerniñ Türkiye vatandaşlarına bildirilmesinde yardımcı olmalarını istedi. Meni zdaється, şço varto bulo b Men bellesem, Türkiye vatandaşları Qırımğa kiriş qaidelerinen yahşıca tanıştırmaları. Eger bu qaidelerge boysunmasalar, em şahıslar, em de şirketlerni Ukraina cezalay bile. Bu em sanktsiyalar, em de cinaiy işlerge ketire bile. Resmiy körüşüvden soñ Ukrainanıñ elçisi dernek yolbaşçısınen bir-birlerine ediyeler taqdim etip, subetni sofra başında çay içip devam ettiler. Emine Halil, Vladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul. Qırımda furtuna vaziyetini daa bir künge devam ettirildi. Yarın Qırımda ava vaziyeti daa da fenalaşacaqtır. MCS hızmeti tarqatqan malümatqa köre, küçlü yağmur, bazı yerlerde qarlı yağmur olması beklenile, yollarda ise tayğanaq olacaqtır. Şimaliy-ğarp tarafından esken yel saniyede on beş, 20 metrge qadar küçlenecektir. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.